mai na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Ni sa bula vinaka na sema tiko mai na loma ni minibus, loma ni taxi, se na basi, na lori cava ga iko vodoka tiko ni o sa suka na cakacaka ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua, o sa vakanamata tiko ni qai lesu ki vale ni sa mai cava e dua na siga ni cakacaka. Ia, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni na gonevuli, o ni sema tiko mai na yakavi nikua na Viti FM Facebook Live, kei kemuni tale ga na noda, o ni sega ni tiko i Viti, o ni vakaitikotiko mai valagi, semati keda vata tu na kaukauwa vaka internet mai Australia, mai Niusiladi, mai Amerika, bula vinaka mai Igiladi, kei na yasa ni vuravura levu cava ga o sema tiko mai kina ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Fiji. Drau sa bula vinaka na veiwatini o Vika Nice kei Savenaca Rawaca. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Varanise ena yakavi nikua. Bula vinaka Edward Nacokula. Bula vinaka Mike, qo ga e Ukraine. Bula vinaka Bill Laisenia. O ni vinaka tale tu ga ni veivasiti Buto ni Takali. Suka na isoro. Sketch Roko. Drau bula vinaka na qo ova. A vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua ena loma ni taxi na LT7630. Vinaka vakalevu na veiqaravi tiko vei ira na lewe ni vanua ena koro turaga levu i Suva. Vinaka, vakuria tale tiko na nomuni nanumi na sere ena yakavi nikua. Bula vinaka tinai Etuate Vananalagi. Me qai nanumi tiko na sere qo na turaga ni koro mai Lovoni, Resilau Lino kei na nona matavuvale. Bula vinaka Emily Ciri Daveta Nalico, vakanuinui vinaka tale tiko yani, vakarorogo sara tiko yani qo e Aroi mai Savusavu. Bula vinaka Jope Draunibaka, Dead City, vei Tex Ranger, Solomone, Selemo, Saini Mere vata kei Matelita kei Jope, Carolina, Adi, bula vinaka Mike qo ga e Burelevu, mai Namena, mai Tailevu. Bula vinaka Aci Rinasau, bula vinaka Ova, qo ga ena FNPF Plaza 1, Level 3, Biosecurity Authority of Fiji. Lepani Qio, drau bula vinaka. Bani Ratu mai Tavuki, totoka na veiqaravi, na sere qori me qai vakauti sara tiko mai, nanumi tiko mai kina qo e Nabudrau. Dibania kei Turusi mai Malawi, mai Africa, kei Roko Mere vata kei Elani. Bula vinaka Meli Nayacalevu, sema sara tiko mai Brisbane, mai Australia. Bula vinaka Meli Nayacalevu, Ronunia, o Litia, o Ethelen kei Meli Junior. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena iwase ni gauna oqo. Na veinanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka nei Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Vinaka na voqa ni domo i Shaggy ena Viti FM. Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energy, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Tomani ka vakuri tiko na nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka tale Meli na yaca levu kei na nona vuvale, sema sara tiko mai Brisbane. Nanumi tiko yani o Meli na yaca levu, o Ronu ni o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Jungle Novel, bula maleka Ova, Latileta, Didau, Radrodro, qai nanumi tiko ga na sere qori o Bill, na o Susana, o Fini, na Radrodro family, vei noqu tata mai Navakawau mai Taveuni, o Siti kei na nona vuvale, Madigi kei na nona vuvale, e Navakawau mai Taveuni, kei na vuvale na Vunivau family mai Korovisilou. Bula vinaka, tinai Etuate Vananalagi, vakanuinui vinaka tu yani na turaga ni koro mai Lovoni mai Ovalau, Resilau Lino kei na nona vuvale. Bula vinaka Junior Fotu, vakanuinui vinaka tale tiko yani qo e Lautoka ena KBL office, Maseru Kana ena bogi. Bula vinaka Tai Mike, qo ga ena Alminaj, o Alminaj apartment mai Nadi, JD, Ratu Mike, sega tiko ni dua na rorogo, vakanuinui vinaka tiko yani Meredani, Sau Naqaki, me keitou nanumi tiko na vodo tiko qo i vale, Tamai Maro, Mereani Bui, Vasiti Tobo qo ga e Vitawa, Rakiraki, mai na loma ni yasana vakaUraura. Kelera Balai na Siga, ni bula vinaka naita, kerei tiko me qai nanumi na sere ka tarava qori vei Luke Varamusu, na deputy head boy ena Noco Secondary School. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka vei kemuni na gonevuli, o ni sa digitaki kei na itutu ni veiliutaki ena veikoronivuli ni sa vakayacori tiko ena macawa oqo na prefect induction. Na nomu tiko na badge sa coba qori vei iko ragone, e sega ni coba wale ga me iukuuku, qori na itutu vakaveiliutaki. E tu tale ga kina na nomudou vakarorogo kei na nomudou veiliutaki vinaka sara vei ira tale na vo ni gonevuli. Vosota, sa na cava eke na nodaru veiraici tiko ena mona livaliva, ena VTFM Facebook Live, VTFM TikTok, ena VTFM YouTube channel. Sa cava tale na VTFM Suru na Belo, ni sa vo e 6 na miniti me 5 na kaloko. Namaka ena 5 na irogo ena noda vanua, tarava sara yani na tuvasere ena Digidigi Domoni. Kalougata tiko, daru na qai mai sota tale ena mona livaliva ka veiraici tale ena yakavi ni mataka ena VTFM Suru na Belo. Ni